Nyo baduo. Ah, tu ah. Nyo ka basaluang lo mah. Ah, iyo. Baik. Pado siang kini ko, sabalun saluang kito ambuih sampai pagi. Ado lai malam, siang sakik yo mah. Malam ni, siang je deh. Ndak nampak ado lagi tu. Sakik pinggang ko, Mak. Sajaleh. Ah, iyolah, iyolah. Iyo. Kalian lah paso kai lampu. Ndak nampak ison doh. Kami putiah lah. Putiah cek kapeh, itam kuali. Eh, putiah kuali. Puncak latak lampu muko tu buliah nak apo? Buliah nak padi mato dek, Ustaz. Iyo. Nah. Ko ka balagu, ka bacarito, ka basaluang, ka mangaji ni, yo. Tantu kito bacarito dulu. Sabalunnyo, sabalun datang kapado Bapak Gubernur Sumatera Barat nomor tigo, dan juo Pak Camat Nanggalo, Pak Camat Koto Tangah, sarato juo Bupati Tanah Datar. Payah kawan sakik-sakik. Baa payah lo, eh? Jadi, induak duduak Pak Bupati. Bupati tu nan baju itam tu, batua tu Pak Bupati tu, Mak. Oh, itu. Ya, selamat datang, Apak Bupati Koto Tangah. Koto Tangah ko camat, ndak bupati. Oh, camat. Iyo. Oh. Jadi, ado camat Koto Tangah. Iyo. Kamudian ado Lubuak Kilangan, ado Lubuak Paraku, ado Lubuak Buayo, ado Lubuak Jantan. Oh, Jantan. Ah, itu ado Lubuak Jantan. Ah, oke. Itu alai. Ah, sudah itu, pado malam kini ko spesial, tampaknyo saluang kito lai pakai orgen, orgen pakai musik, musik pakai lagu, lagu pakai niniak. Da. Hah? Ndak bacarito kamari doh, Da. Manga tu? Pai basaluang. Oh, basaluang. Cubo basaluang, cek. Alah, guru beben. Atu, tu, tu, tu. Atu, tu, tu, tu. Itu tu nan malam budak dia lah, malam. Sangalah baru tibo dari Batusangka, jo tu bana lah malam kini, jaweklah tanyo dari kami. Oi, oi. Oh, balun mancik ka tadi ni. Ah, itu memang. Nama kandai. Jadi saluang. Iyo. Ayo, batua itu, buai satinggi tagak, bilo lah sakik kami. Kalau saluang kami ko di L. Di L. Ada di ora. Oh, panas dulu, panas dulu. Ah, panas dulu. Ah, ada. Oh, agak tinggian, oh, gitu. Oh, udah. Ah, itu aku kira nari. Nah. Tangah malam, buku ado baleh. Oi, bambu ombak di lauik, di pantai Banda Sapuluah. Manga jadi? Oi, dipandang bumi sangaik laweh, takadek langkah lah tapawik, tapaso iman dipatah jua, oi, mak, oi, oi, mak, oi. Agiah kandak ka nan lain, Bang Pendi masuak kamera pulo. Ibo awak jo Mak Ipin, ciek babini jando juo. Oi, ikan, andu, uang, oi. Santiang Mak Ipin macam uang, ya. Alah. Dek Dayang ni tahari lah. Apo ni? Dek Dayang Guci lai kamari, bagulau awak samalam ko. Dek senior ambo rancak banyanyi, dek lai dandang dah ka siko, oi, oi, man, akan, duang. Oi. Datang di Nur galak-galak, bagulau awak samalam ko. Ayam dibali ka taranak, di dapua urang di usai, oi. Oi, man. Dek bunyi kudo saluang Uda, batanyo dek inai ka Mak Ipin. Kudo baduo kandang lah tingga, jajak diambiak urang lain. Oi, mak, kakang kanduang, oi. Caliak dek Uda nan basarawa pendek tu, sarawa manjando Uda nan lamo. Dek awak ibu itu nan katuju, iduang sagadang sudah bodoh. Oi, mak, kakang kanduang, oi. Ado si Saruak, ado Mak Ipin, kami badendang baduo pulo. Dek Isan kaniang tabuidua, dek Mak Ipin sabana licin, samo sajo kaduonyo nah. Iyo kan. Nan ciek labu mak, nan ciek kundua, samo licin kaduonyo. Tiok batanak dia manjadi bubua, nan lakinyo mak sayang duo. Alah, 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 nah, alah. Itulah tadi puisi ciptaan Bapak Haji Som dari Batu Tangkak. Iya, dari Mak Karipin dari Payakumbuah. Dari Pak Isom dari. Baso si Jamanggi tu baa caro? Baa caro? Baa caro baso, eh? Ulo marato lah mando lakak jo mangga. Ah, lah basadia. Ha? Bongi pe. Ah, bongi pe. Ah, dibuek samba. Ah, di situ, ati mako ka kacau. Ah, dah kacau. Alah, buat, eh. Ah, jadi lagu, ah, ya, dengar lah. Ah, lagu apa? Kok diri apa? Ah, oh, lagi tagerang cik lah pakai organ. Ah, tapi pakai saluang Ipin lah. Oh, tu. Ah, tu ah. Ah, tapi kuncinya di bass lah, jangan sampai di M. Kalau di M, bukan pindahnya ke O. Ah, kalau di chord? Ah, di chord KO. Ah, KO. Iya. Oke, sedikit, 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 sedikit. Selamat datang, Pak Lurah. Nah, dan juga Pak RT, Pak RW nomor 3, warga masyarakat sadonyo. Ya Allah, ya Tuhan. Mangano ni basuo Mak Ipin tadi. Ya, tentu diucapkan selamat datang ke warga nomor 3. Ah, saluang kami ni agak randah tadi, ya. Kalau saluang aslinya tinggi, menurut Pak Haji. Iya. Ah, ya. Dayan 10 dia. Dayan Guci, selamat datang. Ya, beserta rombongan. Kurang gilo-gilo, ya, sampai abeknyo dah. Iya. Kalau sakik, cek, sakuak, cek. Tu boleh diambil, cek, datang. Ndak laku diambil asik dia, kan? Nah, itulah. Bukan kamu cek susah. Memang lah. Ndak dapek akal, Mak Ipin. Ya, itulah. Dia babini jando. Jando juo? Ya. Dia cari anak gadih nan ndak jando. Cubo. Ndak mungkin umua lah labiah 50 lah. Anak itu. Kalau ndak dapek jando, cari nan gadih. Sadangkan nan jando ndak amuah, apolagi nan gadih. Kok ndak dapek nan gadih, cari nan padusi. Bencong ndak ada. Oh, ndak, ya. Ndak. Oke, musik, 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 musik. Ah, sambil alai, musik lah. Tadi anak kata merah, bagurau di sudah dulu. Macam ni awak dah sanang, pun ko ada penyelamat. Kok sakik-sakik masalah, kami jadi bao-bao. Indak namuah dia datang, usah dicaci macam iko. Tarang, ragu, ragu, Lahia kami basanjuang di batin indak manarimo. Sansai lah ko baranti, di ma lah ko nyo kini di batin indak manarimo. Dek ulah kalau sarue, dapek bagulo sabalah ko. Iyolah dek nan kue-kue, isuak ko bagulo kalau moyo. Sansai lah ko baranti, di ma lah ko nyo kini, lai dek inyo manang gantuang lai. Amak Ipin lah basaluang, tagonyek-gonyek tu buninyo. Memang jangan di nan kanduang, bara baiak jo nan lamo. Tarang ragu anak barang inyo, bara baiak jo nan lamo. Alah maso urang baranti, indak mungkin lah ka mudo-mudo. Kalau ka mantu den manangih, pabedaan awak urang nan bawo. Dorong duduak jande, ragu alah badinyo, pabedaan awak urang nan bawo. Dek ulu dah mambao, kini lah dikicuah urang. Di mati indak ka ibo, lah dapek kain nan dek urang. Sabuik lagu nan taraso, iyo kami badendang kini. Ka Mak Ipin ado nan batanyo, dah maraso apo barini. Sansai lah ko barandem, di ma lah ko nyo kini, lai dek inyo manang gantuang. Nan di lua duduak ka dalam, bagurau samalam nangko. Indak lah nyo sungguah kok padam, ka ma lah langkah ka dibawo. Sansai lah ko barandem, di ma lah ko nyo kini, lai dek inyo manang gantuang. Alah jaleh sandok nak balubang, jari mangarik juo. Anak caliak awak lai sanang, kunun ka dapek manang kayo. Taram buah dendeng, ragu ka badan dinyo, kunun ka dapek manang kayo. Ilah ka tukang kamera, mancaliak parangai kini. Yang mana dek indak baa, dojo urang inyo balaku. Karang dojo urang inyo balaku. Surang sakik nan surang damam, badendang samalam nangko. Surang kaliang nan surang idam, dek tali bulek kaduonyo. Karano ragu alah parinadinyo, sakik di mano jawabnyo. Asik, mari kita sini bawa kecil cina mana ini kita mana di atas. Alai. Alah. Saluang asli lai. Saluang asli, ya. Saluang asli, ya. Saluang asli lai. Jadi, kita sambah. Jadi, goreng maco, kini kito gulai jo gulai siam. Ayo, gulai siam. Ah, beko ado goreng jawi, kito ganti pulo jo gulai kabau. Ah, gulai kabau tu harus awak ado. Ah, 我的和的心想，我的的心的，我的心的。 Ai, so ha. Hai. Hai. 我的和心想，我的心上的是 saluang asli, itu bukan di Syurai di Kamang tadi ke Surai. Kalau bakawan urang sakik, damam dah, dah. Jadi, ambo serius sajo tadinyo. Iyo. Kalau ketularan lagi. Nah, itulah balik. Kalau buat lagi, Ben. Ah, ambo nuruik sajo. Ah, dah. Sajak Mak Ipin jadi baruak, eh, jadi baruak. Sajak sauak kawan jadi baruak. Iyo, sajak Mak Ipin jadi cigak. Indak baruak. Ya, baiklah, tukang saluang kito, langsung dia datang dari Swiss. Ya. Dari Swiss. Hah? Urang Swiss tu biaso putiah-putiah, kok ado itam takangkok ka saluang. Ini keturunan urang awak. Aduh, tu. Apa urang dia, ya? Dia. Haji, ya? Ka. Oi, Ka. Alah, bagi makan baruak udah tadi. Tapi baruak udah bawa. Itu. Ah, kok, oi, alah, alah, alah. Ini kalau lah sudah makan, udah itu, udah karajo lah. Makin-makin, alah, alah. Itu baruak, ah, itu lah, alah. Saja ambo kawannyo baruak, mambiak karambia karajo ambo. Baruak mamilih nan ambo duduak, namun caliak baino juo, oi, namun caliak baino juo. Tadi ino baruak mancibiak, awak di bawah mancibiak pulo. Iyo ari mambiak karambia, iyo itu anak kabalanyo, iyo itu anak kabalanyo. Salamat datang kapado kawan kami nan baru tibo. Asal sanak dalam hati, biarlah inyo tibo barondo. Alai. Aduh, lah banyak anak manci ko lah. Ah, lagu apo, Pak, Bu? Lagu Minang, Mak, lagu? Hah? Ah, cubo sinek, ganti wajah. Ya, spesial untuk masyarakat Simpang Pulai, Koto Tangah, basarato jo Palalang, ya. Iya. Di Pasir Jambak, Muaro Penyalinan, Batang Kabuang. Muaro Pingai, Pak, anu, Pak? Hah? Muaro Pingai, Pak, anu, dulu kampung Muaro Pingai. Muaro Pingai, Muaro Pasir Jambak. Oke. Pasir Jambak, Muaro Penyalinan, Pasir Sabalah, sarato jo Tapi Lawik, di Pulau Siberut, Sipora jo Tawai. Iyo, urang sakik namo tu, tantu dia baco. Goyang, Bu! Oke. Hai, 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 hai. Nyang, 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 nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana. Nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, sayang, nyang bana. Hai, mantap banyak iko. Ado lagi sana iyo. raso. Siapo pinjam ameh, Jak? Badan kuatik nan ado barujak. Anu tu itu mangaku. Urang babadaknyo baluluah. Anu tu itu balakang. Inyo mati kanai langkah. Dapek pinjam ameh, Jak. Iyo arinyo bacakak. Lah kanai kalimat buliah. Bia dan Pai. Ah, jadi? Iyo, Bia dan Pai. Ah, urang Bia. Bia dan Pai. Sajak inyo sakik gigi. Inyo lari pagi. Ado cucuak dapek niti. Inyo lari pai. Bia kanai niti. Alah tibo Ibu Susi. Sarato Ibu Yanti. Nan labelai Apak Budi. Disuruah ka Sungai Pakai, nyo pai ka Padang Katiang. Jadi agak si Jindai, laki urangnyo Katiang. Onde, onde, onde. Jangan buat-buat. Jangan marah, no. Nampak di dangau-dangau, warna kuku bajunyo. Memang tak tarisau, kadang aku badannyo puso, puso bana, puso bana, puso. Urang lah makan sate, den lai taragak itu pulo. Agiah banyak macam ini, teman-teman, yang tak mau ibu. Onde, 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 onde. Apolah danyo paruik. Baik tapi lah manganti. Pisang sabana resuik. Ane adiak ndak balaki. Apolah danyo pinggang. Palingnyo lah ka malenggo. Pisang iyo minta lampang. Nyawa katuju kena sanggup. Urang lah baliak bao. Bao putiah lah manusia. Aleh di doi sangko inyo bangun dek kumanai. Ado urang ado maco. Oh, maco ka mancari. Ado di ma indak ibu. Di baliak ayam raja itu. Apolah danyo tapi. Abang kiyu tu abang jalan. Caliak mak itu kini. Ini sabantara dari sawan. Pulang lah baliak kaki. Ada kaki, ada batangga. Gigi udah palsu kini. Anak lalu dari dua anak. Apolah danyo tapak. Ada kaki, ada kaki. Tukang kamera dek pakak. Ada yang situ kaki. Pulang lah baliak tapak. Ada tapak udah baralang. Apo gunonyo apak? Nak mancari nak tadi makan. Apolah danyo kuning. Kuning raja lah balakang. Pisang sabana sakik, bagaduah-gaduah lah bini urang. Ada urang tanyo kuning. Kuning raja balakang. Mangko dengan diacok sabar, acok mangaduah bini urang. Disuruah ka Sungai Pakai, nyo pai ka Payokumbuah. kami. Tibo dondor ka kami. Apo karajo kopi? Sajak inyo pandawa nari. Apo karajo kopi? Iyo, dan nasi lagi. Apo karajo pendinur? Sebelah sungai Tuan Bakur. Lah duduak mana baju merah. Sajak dinda badarakah. Apo karajo api? Sajak duduak di lapik. Makan tibo candonyo sate. Air minum candonyo sate. Sate pakai daun. Sajak inyo nak limo baun. Apo karajo pelang? Apo karajo elang? Sajak inyo main film. Apo karajo jawi? Abang bangkok lah kamari. Apo karajo sanduang? Sajak basuo jo mananduang. Mandi sabana jo dendang. Sajak bakawan jo musang. Oke, thank you. Iyo, rancak lah suaro paja sanjawai. Ya, selamat datang Bapak Gubernur Sumatera Barat, dan jo Lagi pulo sakik dia. Pak Rektor Unand, Pak Rektor UNP, dan jo kawan-kawan dari Bengkulu sadonyo, selamat datang. Pacandu Pagurau, salam ayak dari Payakumbuah, Bukittinggi, Agam, sarato jo Sitinjau Lauik, selamat datang. Malam kini ko. Boleh kita minta lagu, ya. Lagu malam kini ko, Duo Buruang Bondo, Hati yang Terinjak, kemudian Kaki Sakik. Banyak judul lagu malam kini. Barek Band. Ya, selamat datang juo Bapak Haji Ongga, ya. Malam kini. Wah, itu pun satu band. Takana dek awak. Tu. Wakatu amak Mak Ipin manganduang Mak Ipin, dek lu mungkin makan murai, ya. Baru. Kalau murai itu ndak tantu buah kato dah. Itu je, Mak Ipin tak tantu dah ngaran, bo. Itu urang gaek awak, kalau urang gaek awak sadang hamil awak dulu. Tu. Makan murai nyo tibo di anak agak coce, kalau bahaso kampuang kami tu sangka coce. Iyo, mandi ambo dulu memang acok makan murai. Tapi itu iko bola lagi, tu lagi kira-kira batu. Tapi tibo di anak agak itu. Ndak tantu jo pangka dah. Iyo, itulah, bah. Biarlah. Nan paralu? Nan paralu nasib, nasib badan. Balanjo anak. Balanjo anak. Tu. Itu nan partamo. Nan kaduo, makan sate. Hah? Nan kaduo, makan sate. Makan sate. Amal aku lah makan cik lu sambil makan sate, nak bola mano? Abu Robondo. Iyo. Ambo balagu ndak pandai tu salah. Samo ini. Anak ketek lai manggaleh lado. Lado dijua di tangah balai. Sajak badan denai ko gilo, acok lah duduak di batang patai. Nah, tu. Macam tu. Alah, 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 tadi? Dah, lalu pulang. Ai, ramai. Ramai di Z, ramai di Z. Kunci di Z. Ya, artis itu banyak balakang, kita suruh balagu, Pak. Ada mana? Ya. Coba. Kita bagi kehormatan kepada artis kita di belakang. Aduh. Yakin nang gak waras tu seketik, kok kurang waras nomor duo. Kita mengikut permintaan kepada Dayan Guci untuk balagu. Ada. Silakan, Dayan. Dayan Guci, dipersilakan. Ya, biar makan sate tukang saluang kita dulu, Dayan. Ya. Dayan. Sekali-sekali adiak kamari nyo dah. Iya. Ya. Ya, Pak Haji Ongga, silakan yo untuk naik ke pentas. Iya. Iya, Bapak Profesor Doktor Muhammad Ongga Al-Kasidi. Iya, iyalah, iya, paja ko dulu. Betul. Ndak. Kan rancak tu. Haji Ongga Al-Katibi Al-Munawarah. Nah, itu. Kan rancak namo tu. Kalau nomor Pak Jison, sia? Hah? Sony RTD, sia? Ini cukuik enam. Baterai jawi, baru tu. Baterai jawi. Mana lah? Nama sancak-sancak apisan baterai jawi tadi nama. Tu bilang dua kali. Ya, silakan kita bagi kehormatan kepada para undangan kita yang di belakang pentas. Banyak artis belakang, Pak. Bagi nan ka main organ. Ya. Ya, Dongga, kita lagu India aja, Dongga. Bisa.